Mensing Ingti ahin pen amethang keseng adovai lapen se karkli pon aron haihui kepachini pon. Lam lagi mirgi bemar pulo, lata nilong adovai do, pen piles ta do, lapen sugar, diabetes, la-an ta neli pidun. Lakha 11 Langpher constituency kaparlo Volongkom Aji Upper Bomrui ahavar Babusing Kramsa arong amekar Mensing Ingti ahin pen amethang jongjung keseng adovai lapen se karkli nang aron haihui kepachini pon. Mensing Ingti amethang keseng adovai amen lake diabetes adovai, apok arlong kedo adovai, sugar adovai, lapen bap kacholang adovai, lapen prekjam prekjam keseng adovai haihui sitame longponji pusi Mensing Ingti ahin pen rat aphan pherangke athengno pachini pon. Jongsi labangso keseng adovai nangji pulote 7635910355 along nanghumri iknon pusi Mensing Ingti pen pachini pon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Me? Lasi neli kethanji abangke lahelo, je neli kethanji abangke la neli doan abangke 2017 penlo. Lasi aningkanvang tame la neli mane la January 15 tarik ke rat aphan tame hor ok khwai verlo. Lapen penang rat tate nangchetonglo. Lapen kesun-e tame neli langbomlo. Pen mebomlo. Lasi pini neli media along chipi abangke, lapen media akorte aphanta neli choro parlo, neli hem anang humri abangke Senar Sahu aphanta, lapen video kelang arat atum aphan anta neli choningrilo, arleng ethe lapen rong asar rup asar do-an, kelun klengsarpo, recho kethe do-an aphanta neli choningrilo. Laso video nangtum kelangji aphan pajut ivet la lang-ik tha. Neli ahin kachini dam mate kethek an ason neli non chopaklang ikpo, lapen nanglitum laso nanglining chibi tha, neli Volongkom Aji Bomrui Dorso Babusing Kramsa arong kurusar, neli men abangke Mensing Ingti. Contact number abangke 7635910355. 7636365135, 7636351535. Laso number along neliphan nang call lo pute nanghumri longji. Lapen neli kachini alam abangke non neli paklang ikpo. Ladak neli kubiraj ta klem, lapen neli ongdung amonit aphan raplo, lapen met mesenlo, neli ahin pen la keseng ason amung abap. La kejunje kangri, kejunje ahor kangri, lata neli lang, lapen ako piles bemar ta lang, lapen sugar lata lang, lasi pini ladak neli la non bag pen adovai ason amung an tame neli media atum aphan chorolo pen media along chepaklang unlo, lasi nanglitum tenini pin pen mate neliphan laso atokbor nanghumri la kevangji aphan choningri iklo, lapen recho kethe an tame alanglitum aphan tame choningrilo, lapen neli kachini an ason an pini dak rat angno mate la nangtum video kelang arat atum aphan tame nangtum laso video kelang papleng ik tha, lapen ingtonri nangtum methang kam do tame laso video lang pen nanglitum neliphan lamvoi tame nangvoi ik me, lapen nang arju ik me, pen kenangsot ilitum aron ban pen adhormo kaprek kaprek ta padonang. Neli ladak abangke than krini si kepha apot neli independent asonsi do, itum aron ban abangke ahok tema independent. Bang adhormo ta sorsa nangne, Christian ta padonang, aron kimi ta padonang, pen akaprek kaprek adhormo tame padonang. Lasi neli dak than krini si kepha, lapen sang kelang arni ke Honibar lapen Hombar. Dihin sapho van nangji, banta van nangji, dhup packet isi. Lasonsi neli lang unbomlo, lapen keso penang an pamelo, mo arnisi neli paklang thuji rat aphan tame, neli pisen ko-an ma kedo, Laso kelangtang alanglitum tame neli alanglitum kesung ahut kopilo neli kerap, alanglitum nangkethanji, lapen alanglitum kopi akeso ahutlo neli se kechakdun ma, mate hala bap amung keseng tong pima alanglitum chethanji, lake neli rat tame neli prapjin pen paklangthuji. Lasi pini video kelang arat an aphan tame neli choningrilo, lapen nanglitum laso video kelang papleng tha, neli men Mensing Ingti, Kramsa arong, Bomrui, Babusing Kramsa arong. Lasi ilitum non ephrang kosonma ilitum kenangsot. Lasi doctor along kedam nangji abangke kosonma neli ahin pen pini ningjepo, ahok tema ilitum doctor along ta dam nangji. Kenangsot kapaphrang abangke doctor aphan check up damnoi. Check up, doctor along check up damsi jongsi ajat api ta klangkle ba ajat kopine keso hadak kopine a-case klangkle pote nangli tebok het kobiraj dote kobiraj along humri non, lapen kopine chorkli phejo along adhorong kaprek atum ta toi dam me, ba toi nangpo abang neli pu ta toi dam me, athe lake keso si me nangji. Lasi toi dam ta chok ba mondir aron te mondir pen nanglitum adhorom ateng pen cheklem tha. Nangtum adhorom pen jongsi cheklem pen jongsi me-un-edet pulo tangte hala aron ban along ta nanglitum dam me. Dam me lapen dam ta chok. Athe hala keso aphan pame nangji. Hoi nangli po tahai, mate nangli sopo tahai, nangli ik tahai, nangli ni tahai, mate nangli sarpi tahai, ba nangjirpi tahai, ba nangli mehai tahai. Lasi adhormo kapek ta aron ban along lang dam me. Seta nangtum adhorom ateng klemdet tha, pachundet tha, an jongsi chokchedet, memedet, doctor along ta ajat ta klangkle, bonte lake ison aron dokoklo, lasi nangtum chelang dam me. Lasi neli kipu damji pini ilitum la aron ban atum abang an aphansi neli puji, ilitum kadokave kurusar matana neli choningri lapen neli le kurusar pu alam le damde, kadokave kurusar tame an chothe, an sose achethe padingthu nang, lapen an sose kurusar tame paman-ik nang, lapen uve kimi atum an tame kurusar pamanthu nang neli choningri. Lasi ilitum aron ban atum abangke piloma, itum keklem nang abangke kenangsot ilitum adhormo abang ilitum paphrangchet nangji. Lasi non alom keso lason do tongskot tame nangtum hoi nangli sopo ban nangli sopo mandet tahai tongskot paserekhok pen amek thengsong pondet mate ari pachiki-et pote nangli hala selangno abangsi chak nangji, lake doctor a-case kali. Doctor aphan chiki nangne pu alam le damde. Doctor ta chiki nangji. Tame la tongskot pulo tangte doctor a-case kali, lasi prapjin pen langdun nangji. Pen adhorom kaprek ho neli pudam thekthedetlo. Alangli ta un-an ke bor-ipo, ba klempo. Lasi ilitum aron ban ke lahelo. Pen neli pini kenangsot an abangke neli chethanlo. Adwai akeseng amung anta neli atema ta dak dolo. Media atum non alanglitum langponlo mate neli hem mate la doan alongsi alangli vanglo, choro parlo, Senar Sangho, Jirsong Senar Sangho ta alangli anose alangli tame achethe padingthu nang, kethe keding anose recho pamanthu nang. Lasi ilitum mane neli kipuji abangke piloma, neli kenangsot mate kachini ason an ke neli pini chopak.